Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Нолъ макьилъ вихьана кӀалда лъукъ-лъукъун, кьурда квер чӀван унев бида вецӀцӀун дун, кьуруги батӀалъун цеве унаго, цо лъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъин кӀанцӀулеб буго ганчӀазда тӀасан, тӀарамагъадисеб къвал балеб буго, къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагӀуларо цо сас сверухълъиялда, гӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀтӀола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холев вуго хадур гӀодизе, я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро, берал къанщулелъул тӀаде къулизе, я йокьулей гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьале доб мехалда борхалъудасан нухулазул гьаракь рагӀана дида, гьез бицунеб буго ах, хур, хералъул, исана букӀине магӀишаталъул, кьерхен роцӀеналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадиса къватӀи, къана данде цаби, вахъана тӀаде, аваразул калам, гьелъул камиллъи, кинабго черхазда лъикӀлъана ругънал. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш. Амма дица дирго рахъалъ абила, метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хвайги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀарул лъим магӀарул чагӀаз, чияр мацӀ бицине жидерго гъасда? Щай дие гьаб мугӀрул гӀуру рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьуру рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц? Дун кӀудияб пикру гьитӀин гьабизе, гьитӀинаб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъалъул ассамблеялда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Амма гьал кьурабалъ улкаялъ рарал мактабазда гьаб мацӀ малъизе ккела, гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда, черхалда борчараб рачел киниги. ТубхӀат, йорчӀаме. ЙорчӀаме, МухӀаммад. Дида лъала, ТубхӀат, мун гӀемер Расул ХӀамзатовгун дандчӀварай гӀадан йиго, гӀемераб юморги букӀунаан дур, гъов велъанхъизаве, гъос дуй бицунаан, гьединаб, дида лъала гьединаб чанги дандчӀваялда, йоги гӀемер Расул дуца бицун, Расулица дур бицун гьединаб букӀана. Исана 100 сон тӀубалъул хӀакъалъулъ цо бокьилаан дагьаб-макъаб жо дуца бицани. Баркала, МухӀаммад. Гьаб соналъго дун щибаб къоялъги, щибаб сордоялъги цӀидаса Расулил асарал, тӀахьал цӀалулел йиго. Доб заманалъ дун издательствода хӀалтӀулеб мехалъ риччан рукӀана Расулил ичӀабго том тӀаса рищарал асаразул. Гьанже жаниб гъоб хӀалтӀулей йикӀиналъищ лъаларо, гӀолохъанлъиялъищ лъаларо. Цо гьедигӀан, кигӀан дие хирие букӀаниги Расулил творчество, жакъа гӀадин дида гъоб рагӀа-ракьанде щун бичӀчӀичӀо. ШигӀру щибалиги гьалщинас лъана, шигӀруялъул борхалъиги, шигӀруялъул къадру-къиматги лъан хадуб, жакъа бичӀчӀулеб буго дида, щай ХӀамзатил Расул гьитӀинаб цӀадаса, нилъер магӀарулав ХӀамзатил Расул дуниялалдаго машгьурлъанила. Расулил хӀакъалъулъ ракӀалде щвезулъ, гьанже дун гурищ, Расулидаса ругьунлъун гӀагатилил ккол дида гьагъа цо махсарояб каламалде. Махсароялъ дир хӀисабалда гӀадамал гӀагар гьарулел ратана, гӀадамазда гьоркьоб бугеб къед, пардав нахъе босулеб батана. Дида махсаролъул калам гӀодосго нилъер годекӀабихъги букӀара, гьел жал рицунел рукӀунаан ниж кӀиялго. Дун ячӀунагоги вохун вукӀунаан, дун ячӀинчӀони ахӀунги ячӀинайулаан Расулица. Гьагъаб дида жакъа бичӀчӀулего гъосул гъуждузда букӀарабщинаб дуниялги, дуниял унтун бугеб мехалъ щолареб сахлъиги, гьагъадинал пикрабиги, цинги шигӀру гуреб политикаги, ахирал соназда гъосул кучӀдузулъ дида батана, гӀемераб жолда рекӀекълъанила, хъвараб гӀемераб жолда рекӀекълъун вугила Аллагьилги абун, Аллагьасдаги вуссун, гьанже гъоб системайил абураб жоялъ батилаха Расул гъодин, гъос жинцаго абухъе къваригӀел гьечӀебги хъван батанила жинцайил абулеб гъос. Амма Расулил творчествоялда жанире ракани, бигьа-биххаго бичӀчӀулеб, нилъеда жакъа къоялъ бажарулеб жогицин батичӀо дида гъобха. Расул щвечӀеб, вахинчӀеб борхалъиги, ваккичӀеб кӀалги, гъварилъиги щибниги хутӀун батичӀо. Дица гӀажаиблъи гьабула, кида гъос гьащинаб жо хъвалеб букӀараб. Гьанже Расулил эпохаялъул замана ракӀалда щвани, нилъер пачалихъалъул актёрал ратаниги, шагӀирзаби ратаниги, цинги кутакалда цӀакъаб эпоха ана. Гьанже жакъа гӀисинлъана, пасатлъана. Союзалде къокъун унеб мехалъ, Союзалде Расул хӀалтӀуде вачӀунаго, гьагъаб сверухълъиго цӀолаан. Къотӏносе гӀебеде сверухълъиго цӀолаан, гьимулаго вачӀунаан, вачӀунев вугониги. Жакъа ургъараб мехалъ дида ккола Илизаровасухъе, Фёдоровасухъе, Бакерихъе, гьезухъе, дозухъе кагътал хъвайила абун рачӀунаан унтарал щокълъагъан нилъер хасго магӀарулал Расулихъе, кинабго гьезул мурад кинабниги тӀубалаан Россиялда ругел ратаниги, дуниялда ругел ратаниги, пачалихъал бутӀрузде щвезегӀан кӀудиял цӀараз. Гьанже жакъа цеве чӀун вукӀуна дида Расул, Расулил хасияталъул цо хаслъи бицизе бокьун буго дие. Расул хӀакъалъулъ макъалалдаги хъвана дица гъобха. Расул кӀалъалеб мех ракӀалда бугищин жода, кутакалда батӀив чи вукӀун вуго Расул ургъараб мехалъ. Расул кӀалъалаан, дир ракӀ гъолаан гъов кӀалъалеб мехалъха. Халкъгун чӀолаан дун, цо цебесеб предложение абулаго, нух бакьулъ гъобги тун, рагӀигицин бащдаб тун, хадур гьел чон рачӀунел пикраби рицунев кӀалъалев вукӀунаан Расул, кӀудияб залда цеве вахъараб мехалъги. Гьелъгицин гьими кьолаан гӀадамазе. Расул дида лъана велъанхъулеб мехалъ кин вукӀаравалиги, Расул дида лъана бадиб магӀу щун больницаялда, цӀакъго уже ахирал соназда унтун вугеб мехалъги. Дица хӀисаб гьабуна, гӀадан унго-унгояв вукӀунев вуго велъулеб мехалъги, гӀодулеб мехалъги. Дун йохун йикӀуна гьеб кӀиябго хӀалалда вугев, дуниялда цӀар рагӀарав дир миллаталъул кӀудияв шагӀир ХӀамзатил Расул дида лъаялъ. Лъаларо щай гъодин ккарабали, гъосул ясалъул, гӀелалъул гӀадан йикӀанха дун, дида ккола гьаб Махсаровилъги ракӀ рагьиялъги бокьулаан гъосие дун ячӀине. Дица цо нухалъ гъоса гьикъана, Расул, дуд гӀажаиблъи гьабулей йикӀун дунилан, гъо мехалъги гьадинал суал кьолей йикӀунаан дун. Гьанже мун гӀадав философги гьечӀо, мун гӀадав психологги гьечӀо, мун гӀадав шагӀирги гьечӀо. Дица гӀажаиблъи гьабулели гьал подхалимазда, гъов хӀалтӀуде вачӀараго гъосор кколел тапаха. Гьанже щай азда лъалареб дуда жал рентгеналдасан гӀадин рихьулел рукӀин? Гьеб мехалъ абуна гъос дида, ракӀ бацӀцӀадай кочӀохъан йикӀун тӀубхӀатила кавра гъадинан. Цинги гьединан ракӀалда буго дида Расул, дун Расулил бицине иччан тани гӀорцӀулеб жо гуро. Гьанже гьаб заманалда Расул къваригӀун йигел ккола дида цо-цо мехалъ, цо-цо мехалъ дуниялдаса ракӀ бичун лъугьуна, хъвадарул чагӀи гьадинищ рукӀунел. Гьанже живго Расулил гӀумруялъул ахирисеб соназда гъосулги букӀараб хӀал цебе чӀун, гьанже дун щай йикӀуни гьадин ракӀ бакъван, Расул вихьараб мехалъ миллаталъул къедила кколаан дида гъов, буцурила кколаан дида гъов. Дида кколаана диеги бугила гьаб къед. Дун дие бокьухъе нухда ине рес бугила, гӀодой ккани тӀаде ахинайзе миллаталъул Расул вугил абун. Гьанже жакъа къоялъ ургъараб мехалъ дида ракӀалда щолеб гьечӀо, гьагъадинан аскӀореги ун, цинги Бакерихъаги Фёдоровсухъеги гӀадамал Илизаровсухъе ритӀулев гӀадав, Расул гӀадав чи жакъа миллаталъул гьечӀел ккола дида. Жакъа миллаталда, хасго нилъеда, нилъер магӀарулазда баркизе ккола Расулил къарну. Расулица 100 соналъ нилъ кӀодо гьари. Жиндир цӀаралъ нилъер цӀар кӀодо гьаби, нилъ рорхизари. Дица баркула киназдаго. ЦӀакъ бокьилаан Расул такрарлъизе, дуниги гӀелалда такрарлъичӀони, дагьаб хадугӀаги. ЦӀакъ бокьилаан Расулил цӀаралъеги, Расулие рецц гьабунги, рекерахъдул руго жакъа. Дие цӀакъ бокьилаан унго-унгоги Расулил кучӀдулги цӀалун, гъос нилъее тарал дарсал нилъеца росизе. Гьеб буго аслияб жо. ТӀаде гӀолеб гӀелалъе тана кутакал цӀакъал дарсал. Киназего тана дарсал, цинги гъосул гӀакълуги, Расулица тараб гъваридал лъалкӀалги, кинабго буго дарсал, миллаталъе дарсал, нилъер мацӀалда, рахьдал мацӀалда хъварал дарсал гӀурусалде руссинарун хадур батӀиял лъугьуна. Нилъерго мацӀалда, нилъерго лугъаталда, нилъерго мацӀалъул бечелъиялда тарал дарсал цӀализе нилъее Аллагьас кьун буго гьагъадинаб рес, цо миллаталъул рукӀин, баркула киназдаго Расул нилъер вукӀин. Хириял магӀарулал, дун дандчӀвалев вуго Рамазан ГъазимухӀаммадовгун. Рамазан, дида лъала мун магӀарулазул гьадинал данделъи гӀемер вихьула дида, мун кутакалда кӀал пасихӀав чиги вуго. Расул ХӀамзатовасул хӀакъалъулъ бокьилан 100 сон тӀубалеб буго. Цо кӀиго рагӀи абуни. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Расул ХӀамзатовасул хӀакъалъулъ рагӀи абизе щвей кӀудияб талихӀлъун рикӀкӀула дица. Ва тӀоцебесеб иргаялда киналниги магӀарулазда, тӀолалго дагъистаниязда, улкацоязда баркизе бокьила гьаб кӀудияб байрам, Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубай кӀодо гьаби. Щай абуни, хӀакъикъаталдаги Расул ХӀамзатов вуго гьитӀинаб росулъа кӀудияб дуниялалде гордо рагьарав ва нилъер Дагъистан тӀадегӀанаб даражаялда гӀицӀго Россиялда жаниб гуреб тӀолабго дуниялалда рагӀизабурав рагӀул устар. Ва жакъасеб къоялда бокьила Расул ХӀамзатовасул салам киназего буссинабизе. Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат, мацӀ, адаб кьочӀое лъураб, ахир рокьое гьечӀеб. Аххан кини кӀикӀарал албаназул наслаби, агьан кучӀдул ахӀарал Азиялъул бахӀарзал. Ассаламу гӀалайкум, аваданаб авар халкъ, Африкаялъул хӀанчӀаз август тӀамулел тӀогьал, ахада, гъварилъуда нус-нус хъудулел лъарал, айгъир квачӀида чӀарал АхӀулгохӀалъул тӀогьал. Ассаламу гӀалайкум, аваразул лебаллъи, амузгиязул хвалчен, Ахбердиласул рачлихъ. Армяназул пашманлъи Арарат мегӀер буго, аваразул пашманлъи авар мацӀ лъачӀел лъимал. БичӀчӀани? Рамазан, баркала дуе, сахлъи кьеги. Рамазан, хириял магӀарулал, ккола Гъуниб районалъул ХӀутӀниб росулъа. ЦӀар рагӀарав, нилъер магӀарул халкъ, магӀарул адабиятги бокьулев чи. Сахлъи магӀарулазе. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. МухӀаммад, исана 100 сон тӀубала нилъер дуниялалъулго шагӀир Расул ХӀамзатовасул. Дида лъала гӀемер гъосда цадахъ вукӀарав чи вуго мун. Бокьилан цо кӀиго-лъабго рагӀи дуца гъосул хӀакъалъулъ абуни. Абила дица гьесул хӀакъалъулъ рагӀи, щайгурелъул дов гӀемерал цадахъ рукӀарал, гӀемерал тӀадегӀан гьесухъе щолев чи вукӀана дов. Ну, Расул вукӀанаха кутакалда гӀаданлъи бугев. Кутакалда кинабгӀаги чӀухӀи гьечӀев, яги ратӀлилъ, яги кунеб кванилъ кинабгӀаги чӀухӀи гьесулъ букӀинчӀо. Ну, тӀокӀаб жо абуни, гьаб, жиндирго гьаб кабинетгицин гьесул цо гӀадатияв, гьитӀинабго цо хъулухъчи гьесул, цо гуреб гӀадаб, гьадинаб цо чӀухӀи къулиги гьечӀеб кабинет букӀана гьесул. Даже лъураб стол бакӀалцин гьелгицин рукӀана гьесул гӀадатиял. Цо къоялда гьесухъе щола дун щвараб мехалда, вуго гьав хасал заманалдаха, ратӀи рехун, музатӀи рехун, курткаги буго, тӀагъурги лъун буго, вукъине гьавинчӀо гьесулдаха. Дун эбихьараб гӀажаиб лъараб, щай Расул гьадин чӀун бихьуларищилаха, цӀорохъун бугила кабинет. Кин? Вая, бале, рекӀун гьечӀилаха, рекӀун гьечӀила, батарея квашан бугила. Гьеб мехалъ векере ун дица, Цо гъозул хӀалтӀухъанас гьазмуни гьари гьабула, дун гьадин букӀун жо нилъер машгьурав, хъвадарухъан гьадинан тезе бегьулеб жо къваригӀичӀого абун, гьадин додил абулеб гъолги лъугьана, нахъиса къвалда кӀиго къойщал ун букӀана гьеб мехалъ щвараб мехалда, батана боркьун исул кабинет. Гьединаб щибниги тӀалаб гьечӀеб, жиндирго агъаз гьечӀеб чи вукӀана Расул. Амма дуниялалда жо гьанже бицинищ ккелеб, дуниялалда машгьурав чи вукӀана Расул, дуниялалда машгьурав. Цо нухалъ дир вас вукӀана Москвалда рагъулаб институт цӀализе лъугьунев. Институталъул цӀалул корпус букӀана Москвалдаса гӀемер рикӀкӀада, цин там электричкаялъ, цоги хадуб автобусалъ тӀерхьун гьебалде. ТӀубараб моцӀалъ нахъе хьвадана дун, гьев васас экзамен кьун бахъараб. Гьениса рачӀунелъул цо нухалда лъай ккана дир цо гӀурусасулгун. Кисайилан цӀехараб мехалда МахӀачхъалаялдасан абун, о, дуда Расул ХӀамзатов вихьанищилан гьес. Дун вихьана, Расул шарихьула къорихьочилан. Ва гьесухъе ине щолищилан гьединан, ин гӀажаибго бицана гъос. Ва щай щолареб жо, хӀалтӀи баги аскӀов вуго, дун гьесухъе бокьараб мехалъ уна, гьев нужер редакциялде вачӀана, дов газеталда хӀалтӀулев вугилан абун бицана дица. Гьеб мехалъ гьес буго цӀалулеб цоялда хадуб цо Расулил кучӀдул. Дунго гӀажаиблъун хутӀана. Гьас абулеб буго, Расулица гӀадин руччабазул хӀакъалъулъ, чӀужугӀаданалъул хӀакъалъулъ кучӀдул хъварав чи дуниялалда тӀад цониги ватуларилан. Дица гьесда абуна, жинца дица дуе цо тӀехь битӀила хадуб, Расул гьоркьов чиясда. Жинда батанила гьасул тӀехь жодор росдал библиотекаялда. Гьеб босиги босун, жинца гьелдаса ращадал гӀоло кучӀдул жиндиего хъванила, тӀехь тетрадалда абуна гьес. Гьеле гьединаб гьеб гӀадамазда лъалев чи вукӀана хъакан Расул. Расулил заманалда союз букӀана дуниялалда рагӀараб, нилъер улкаялъул, Дагъистаналъул баргъичалда бараб бриллианталъул нагӀли гӀадаб союз букӀана нилъер Совет хӀукуматалъул заманалда. Амма гьенир хӀалтӀул рукӀана лъикӀал, Дагъистаналъул бищун лъикӀал хъвадарухъаби рукӀана гьенир хӀалтӀи тураб доб заманалдаги. Расулица гӀемерал батӀи-батӀиял данделъаби тӀоритӀулаан, дирго кабинеталдаги гьенир рачӀунаан чӀахӀиял хӀакимзабицин, министрзабицин, цо заместительца рачӀуна гьесухъ гӀенеккизе. ТӀоритӀулаан гьес гӀолохъанал хъвадарухъабазул данделъаби, совещаниеби, кӀиго-лъабго къоялъ халат рахъунаан гьел. Гьел рукӀана нижее гуребиха, битӀахъе байрамалъул къоялъун. Гьес кӀудияб яхӀ бахъулеб букӀана гӀумахъун бачӀунеб гӀел, дагьабниги башхел бугел, бахшел бугел, гӀадлу-низам бугел берцинал гӀолохъаби данде гьаризе, гьезул бахшел камил гьабизе. Дица баркула нилъер киналго дагъистаниязда, хасго магӀарулазда, Расул гьавураб къоялдасан 100 сон тӀубай. Гьеб букӀина дис хӀакъикъаталдаги кӀудияб байрамлъун, нилъер чӀухӀулъун, нилъер бачӀунеб гӀелги, гӀолохъанаб гӀелги гьесдаса мисал босун, гӀумру гьабизеги тӀаги, жодорго творчество цебетӀезе бегьлъиги яхӀ бахъине ккола дида. МухӀаммад, баркалла, сахлъи кьеги дуй. Аллагь разилъаги дудаса. КӀалъай. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Жакъа дие абизе бокьун буго, гьал къояца сентябралъ, 9-абилеб сентябралъ тӀубала 100 сон нилъер кӀудияв шагӀир Расул ХӀамзатов гьавуралдаса. Гьев вукӀана шагӀирги, гьев вукӀана философги, гьев вукӀана гӀакълучиги. Гьев Расул магӀарулазе вукӀинчӀого бегьуларев чиги вукӀана. Дида Расул лъала, дидагоги лъикӀго лъала дида Расул, дун гӀемер дандчӀвана гьев лъикӀав инсангун. Гьеле гьесие Путиница орден Андрея Первозванного кьураб мехалъ, Сочиялде гьеб сопровождать гьабун дица 2003-абилеб соналъ. Жакъа Дагъистаналда киналго муниципалитетаздаги, кинабго городаздаги, районаздаги гӀемераб хӀалтӀи гьабулеб буго гьесул 100 сон тӀубаялде. Хасго Махачкалалда, Хасавюрталда, гьев гьавурав Хунзахъ росулъ. Гьев Расул жакъаги нилъее магӀарулазе гӀоларого вугев чи вуго. Цоги дие абизе бокьараб жо буго, гьев жуго Расулил хӀакъалъулъ цӀакъав, цинги гӀадамасухъги гӀенеккулев, гӀадамасул хӀажатги тӀубалев, аскӀов чи вачӀараб мехалъ гьесул ракӀги батулев чи вукӀана Расул. Гьеб Расулил гьеб 100 сон тӀубай киналго нилъ магӀарулалги данделъун, цолъун, цо зарагӀдинан нилъеца гьесул гьеб кинабго мероприятие исана тӀубазеги гьабизе ккола, иншаллагь, тӀубазабизеги буго. Баркала, дуеги сахлъи кьеги.